O le polokalame lea o le toe lalagaina o le ie o le Malo po o le ie Samoa ina ia ausia le matagofie na i ai anamua i le tulaga o le memea o le ie o le ninii ma le vaivai. O le faamuamua lena a le tatou Malo ina ia tatou toe foi lava ina ia faatumau le measina i lona matagofie. O le tulaga la lea e i ai i tiute fai o le Matagaluega, ia o latou lava e feagai ma i fesootaiga, o polokalame foi e faaleaoaoga, ia o tulaga o le ave pea o le faamanatu e ala i asiasiga i le tuleiina lava lea o sui tamaitai o nuu ma afioaga, ia faapea foi sui o nuu. O le measina lea a Samoa, o le faatumutumuga ia o faaaloaloga faaleaganuu. Faafetai tele i le tofa ua ae i le Malo e toe uunaia ai le galueaiina o le ie sae ma le siapo. O measina ia a Samoa sa tua i ai lana aganuu i so o se faamoemoe, tonu o nuu, aiga, ekalesia ma le Malo. O le ie sae, o le maniti a tamalii, o le measina a Samoa, o le laei Samoa, o le pulou o le ola e faamagalo ai se sala ua sese. O lenei polokalame, o le a maimoaina ai le faatinoina o le ie sae ma le siapo, mai lava i lona amataga seia maea lona galueaiina. Ia, e ala ona tu faapea le lauie, a oso lona tama, pei ona silasila mai i le i fekee ia, ia e mafai ona e tago e fai le fekee. Ko i le mea lea, ia, o se masina i luma po o le 3, 4 le masina, ia ona toe maua mai foi lea o le lauie faapea. Ia, o le maugu le auga o le tamai laau lea. Ae sauni e toto aua le e tupu mai ai le laau e faaaogaina mo le gaosiaina o le siapo. Ia ma o lona totoina e faigofie lava. Pe suasua i le fasi laau ma toto e ola lava. O tinā ia Women in Business, o latou tonu lava na na fagufagu mai i le Malo, pe ni afa ae liliu mai le Malo e uunaia ia le toe fai lelei o ie nei o le Malo. Ia o le ala lena lea na faatu ai la le Komiti lea, aua ua tupu ae se manatu i le Kapeneta i lena taimi, a le faia se Komiti e i ai le Minisita ma ou Taitaifono ai, e leai lava ma se faatauaina o nei mea. Lea la na fai ai loa ma mea o faalelagapepe. Ae uunai la i le tulaga foi lele o falelalaga. Ia ma avatu le tuualalo foi i toeaiina, se lagolago ane i le faamoemoe. Aua o se faamoemoe lelei, aua o le iuga o nei mea, o le tupu mai o le faalavelave, a la e i ai le ie e tua i ai le aiga e sii ai. Le tau Atua e te iloa lava i le faafanua o foga. Lua lava vaega sa mataitu i ai le Faalapotopotoga i le toe lalaga mai o le ie Samoa. Muamua, ua vaavaai ma le alofa i lea aganuu ua tauau ina mou atu lona mamalu. O lona lua, sa vaavaai pe faapei ni avanoa mo ni tamaitai i tua e maua ai ni seleni. Ia ua ausia foi le tatou ie tositasi i lenei tausaga. Faafetai. Agai mai tua. Yeah.